Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Bann peser ek bayan ki anrezistre pou gagn duty free kan zot pou aste enn 4x4, azordi Premie Minis inn donn 400 nouvo kart peser. 47 nouvo avoka inn pret serman dan Lakour Siprem, enn seremoni ki inn prezide par sef ziz. Linn koz lor linportans etik ek responsabilite dan sa profesion la. Lopital Victoria pe donn enn nouvo servis a bann pasian kardiak, sa li dan program minister pou lit kont maladi leker. Demin nou pe mark lazourne mondial leker. Dan bann nouvel deor, dan Lamerik, ouragan Helene inn fer 44 mor. Sa tanpet la inn fer bann inondasion ki inn kraz boukou lakaz. Dan leta Florid, 4 milion dimoun pena kouran. Nou koumans sa zournal la avek sa violasion lalwa lor linformasion ek bann teknolozi de la kominikasion, ICTA, ki dan laktialite avek interpelasion de enn denome Shakil Ramsundar. Sa abitan de Solferino la, linn interoze dan kazern santral lor konteni paz Facebook Sel Solision Revolision, ki li sipozeman so administrater e ki ena bann post ki zize difamatwar. Cybercrime Unit lapolis an prezans de so telefonn portab pou fer bann analiz bann lezot dimoun ki inplike dan sa zafer la pou konvoke kazern santral dan bann zour ki pe vini. Se dan so lakaz dan Vacoas ki Shakil Ramsundar, aze de enn trantenn dane, finn interpele par bann ofisie de la Special Striking Team yer. Lapolis finn azir selon bann ransegnman ek bann plizier plint ki finn anrezistre eyan tre a bann post zize difamatwar pibliye lor enn platform sosial ki administre par sa abitan de Solferino la. Yer, lapolis finn interpel enn abitan de la rezion de Solferino konsernan bann post ki finn sirkile lor enn platform ki apel Sel Solision Revolision. Le zenn om an kestion, li finn vinn o kazern santral, lapolis finn amenn li e finn interoze an prezans bann avoka. Li finn osi remet so portab a lapolis e nou finn sezi so portab pou ki bann teknisien de l'IT unit de lapolis kapav examinn li e tou bann prev ki pou extrer de sa portab la, li pou servi pou le bezwin de lanket. E tou pe indike ki nou pou ena bann lezot protagonis ki inplike ladan. Nou pou konvok zot o kazern santral an debi de semenn pou donn zot statement. E li bon de presize ke le zenn om an kestion, apre ki li finn et interoze, li finn otorize pou regagn so domisil. Selon bann informasion, denome Shakil Ramsundar ti prezant li kom enn de bann administrater de lapaz Facebook Sel Solision Revolision. Bann piblikasion zize difamatwar lor sa paz la, zot enn violasion de l'Information and Communication Technologies Act e antrenn bann konsekans ziridik. Ninport ki dimoun ki servi enn mwayin de kominikasion ou de telekominikasion pou transmet enn mesaz obsenn, ki ofansan, ki inzirie, enn mesaz ki kapav koz nwizans a otrwi, li pasib, si li trouve koupab, d'enn lamann ki pa depas 1 milion de roupi e enn penn danprizonnman ki pa depas 10 an. Bann anketer pe atann dezorme rapor lor konteni de so telefonn pou desid lamars a swiv. Bann peser ek bann bayan ki anrezistre avek bann lotorite pou kapav benefisie de bann fasilite or tax pou aste enn 4x4. Sa anons la inn fer par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dan Côte d'Or. Li ti partisip dan enn seremoni de remiz de bann kart a bann peser ek bann sertifika 400 peser. Dan lespas 5 an, 1077 kart inn delivre, enn sif ki ti fixe, me linn depase. Premie Minis inn osi anonse ki tou bann peser pou gagn bann lekipman de sekirite kouma bann radio VHF pou fasilit zot lor lamer. Kominote bann peser ti invite zordi dan Côte d'Or, enn lexersis pou regilariz sitiasion boukou parmi zot, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sef gouvernman finn soulign kouraz ek lespri sakrifis bann peser. Li finn dir ki gouvernman finn akord zot enn atansion partikilier ek finn sit, entre autres, bad weather allowance ki finn pratikman triple depi 2014. Li dir ki sou gouvernman travayis, ti ape donn bann os bien minim. Pravind Kumar Jugnauth finn dir ki gouvernman pou kontign soutenir bann peser. Depi komie tan zot ti pe dir sakenn pe gagn duty free 4x4? Me nou pa'nn insansib, nou'nn tann zot. E sa linzistis la, nou finn korize. Zot pa ti pe benefisie sa duty free pou 4x4 la, nou'nn koriz sa. E zordi, tou peser ki anrezistre pou kapav aste 4x4 duty free. Premie Minis finn osi evok bann led finansier ki finn akorde a kominote bann peser, parmi ena sibvansion pou bann kooperativ ki lapes lor ban ek pou aste bann bato lapes. Depi 2019, 1077 kart peser finn oktrwaye. Dan bann zour avenir, tou peser pou gagn enn radio VHF. Se enn zouti extrememan itil e inportan pou zot sekirite. Parski an ka de problem dan lamer, zot kapav kontakte National Coast Guard. E zot pou osi gagn enn lot laparey ki apel enn PLB, enn Personal Locator Beacon. Ou pres enn bouton, otomatikman nou pou fini retras, lotorite pou fini retras zot, e ninport ki bato ki dan lezanviron pou vinn a zot sekour. Pravind Kumar Jugnauth finn osi koz lor bann devlopman ki pei finn kone. Pou ena biento enn gran moman kot ou bizin pran enn gran desizion. E sa desizion ki ou pou al pran la, li pou determinn ou lavenir e sirtou lavenir ou bann zanfan. Alor, mont lor sa trin di progre, di devlopman ki pou kontigne asir zot lavenir e lavenir zot zanfan. Mersi boukou. Zordi, ti osi remet bann sertifika ek bann kart peser a anviron 400 dimoun, bann dokiman ki permet zot benefisie plizier tip soutien. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn profite pou zwenn bann peser ek zot pros ki ti fer deplasman dan Côte d'Or. E touzour dan sa seremoni dan Côte d'Or la, ti egalman remet bann permi pou elvaz zwit ek krevet, alokasion bann sek pou aste bann ekipman lapes ek lezot ankor. Joseph Cupidon finn travay kouma peser pandan boukou lane dan Sin Brandon. Kan li finn gagn so kart peser, li finn anvayir par lemosion. Bien lontan mo'nn fer sa, me zame nou pa gagn kart peser. Wi. Mo'nn fer lagon, kaze, tou mo'nn fer, lasenn, tou. Me selman zame pa'nn permet nou. Ek enn kart peser, ki sa permet ou fer? Savedir ou enn marin peser, ou ena ou kart, ou paspor, tou. Zordi, zot ti boukou pou gagn sa dokiman la ki vinn ofisializ zot stati peser, enn metie inprevizib ek souvan a o risk. Zordi, avek sanzman klimatik, nou pa kone letan kan li vinn move. Mwa enn peser kazie, mo pe gagn ed finansier osi avek gouvernman, ki mo pou resevwar enn sek, ki mo pou kapav fer mo bann kazie e mo pou poz dan lamer. Enn plis, koumadir, ki mo misie tousel ki ti pe travay. Me la ki, koumadir, mwa, mo'nn fer enn so aplikasion ki, koumadir, mo gagn enn kart dan mo lame ki, koumadir, mo osi mo kapav ed lafami dan lamezon. Ena osi ki finn gagn bann lasistans finansier ouswa bann permi pou elvaz krevet. Apepre 10 an mo fer sa, levaz zwit. E aster mo dir, be, mo bizin evolie enn tigit, mo kapav fer krevet. Koumsa mo kapav plis devlope mo ti biznes. Fer mo bann demars pou mo gagn sa lot skim pou kapav lapes boi. Mo trouv li bon seki gouvernman pe fer, li pe aport nou boukou ed. Sa seremoni la finn deroul lor tem Respe Peser. Minis Lekonomi Ble finn souligne ki pe fer tou pou valoriz bann peser. Nou gouvernman finn pran tou bann mezir neseser pou asire ki bann peser travay dan meyer kondision, an term sekirite, plan de retret, alokasion move tan, e zot kontribision li inestimab pou lekonomi nou pei Moris. Gouvernman finn osi dekes anviron 36 milion roupi a lintansion sis sosiete kooperativ pou lasa bann bato semi-indistriel. Nou revinn lor bann deklarasion bann dirizan de Business Mauritius konsernan azisteman salaryal an faver bann anplwaye prive. Minis Travay, li'nn koz lor bann nouvo regleman ki'nn anonse an respektan lalwa. Soodesh Callichurn dir ki li'nn note ki bann dirizan de Business Mauritius inn demann zot bann manm pou aplik sa nouvo regleman la. Minis Callichurn ti pe reponn kestion bann zournalis dan Pointe-aux-Piments azordi apremidi. Sou seksion 106 du Employment Relations Act, le minis ena pouvwar pou fer bann regleman sou sa lalwa la an se ki konsern saler. E pa zis sa, pou rasire, nou finn inklir seksion 94, kot le minis ena le pouvwar pou fer bann regleman, ki li pou additional remuneration, ki li pou minimum wage, e osi ler ou koz minimum wage, ou bizin azout a sa bann reazisteman salaryal. Nou, nou kler ki bann regleman finn fer dan tout legalite. Business Mauritius finn fer apel a zot bann manm pou ki zot koumans peye. Dayer, mo finn ekout bien le CEO du Business Mauritius yer, kot li dir ki boukou so bann manm fini peye, e limem, antan ki CEO du Business Mauritius, li ena bann konpagni kot li, li finn donn linstriksion dan so bann konpagni pou peyman de bann reazisteman salaryal. Ti ena seremoni prestasion serman pou 47 nouvo avoka yer dan Lakour Siprem dan Port-Louis. Sa seremoni la inn fer an prezans sef ziz Rehana Mungly Gulbul. Dan so diskour, li'nn koz lor linportans etik ek responsabilite bann nouvo avoka. Lor enn seremoni solanel a Lakour Siprem, sa bann nouvo ziris la finn pret serman an laprezans de la sef ziz Rehana Mungly Gulbul, ki finn elabor lor bann kalite rekiz pou bien servir lazistis. Whilst the Code of Ethics lays down the main rules of Le kod de deontolozi enons bann prinsipal reg de kondwit profesionel ki zot bizin kapav respekte antan ki avoka. Lorske zot ena bann dout konsernan enn problem an partikilie, li zot devwar demann konsey o Bar Council ou a enn senior du baro, seki so zizman fiab. Zot bizin toultan gard an tet ki se zot devwar pou avan tou asiste lakour pou asir enn bon ladministrasion de lazistis aproprie ek efikas an tou tan. An efficient administration of justice prevails at all times. Veti de zot toz davoka, zot finn felisite par zot bann ene du baro, me osi zot paran. Après tant d'années de dur labeur et sacrifices, aujourd'hui, je suis très fier et très content de prêter serment comme avocat à Maurice. Mo lene osi avokat, alor se enn fierte pou lafami. Mo vreman bien, bien kontan, remersie Die e tou le profeser e tou bann paran, tou sa ki'nn kontribie pou sikse pou mo garson. Je suis très heureuse aujourd'hui parce qu'après tant de travail, beaucoup de sacrifices, mais aussi des parents, des amis, de mes pupil masters aussi qui m'ont bien guidée. Et aujourd'hui, je suis très fière d'être là. Le métier d'avocat, ça va demander beaucoup de patience et que beaucoup de sincérité, beaucoup de hard work. And mo pou travay in accordance to the code of ethics of the barristers, en prenant en considération toutes les provisions de la loi et avec les guides de mes seniors. Bann paran fier ki pa'nn manke de soulign le progre du pei an metan an avan linportans de lazistis e de leta de drwa. Azordi, mo kontan, deziem avoka dan fami. Isi lakour, mo'nn vini, mo pe trouv tou sa bann zenn la ki pe pou al pret serman, be mo fier, mo santi ki Moris pe avans tre vit, tre for, tre devan, e mo bien kontan ki nou pei pe fer progre. Mon papa a prêté serment comme avocat et je suis très content. Enn veritab rit de pasaz pou sa bann 47 nouvo avoka la, ki mark le debi d'enn karyer dedie a la defans de lazistis. Kabine ministeryel ti zwenn yer inn aprouv promilgasion National Identity Card, Card Usage Regulations 2024, ki donn enn kad ziridik pou permet servi bann aparey elektronik ek bann lozisiel relie a kart idantite nasional. Bann regleman pou rant an viger le 31 zanvie 2025 pou donn sifizaman letan pou ekipe. Private Recruitment Agencies Regulations 2024 pou osi promilge pou reglemant bann aktivite bann azans de rekritman prive. Sa bann regleman la prevwar enn lisans parey pou trwa kategori rekritman: bann sitwayin morisien pou enn anplwa dan Moris, bann sitwayin morisien pou enn anplwa deor, bann travayer etranze pou enn anplwa dan Moris. Autre promulgation, Road Traffic Renewal of Public Service and Carriers License Regulations 2024, ki prevwar mizannev deziem faz peyman anlign pou renouvelman bann lisans bann veikil a moter, enn sistem anlign ki ofer enn servis de gise inik ki permet a bann propriyeter veikil pou renouvle zot lisans ek fer peyman 24 lor 24 ek 7 lor 7. Ek anfin, Konsey de Minis inn aprouv signatir d'enn protokol dakor ant National Empowerment Foundation ek Mauritius Sports Council, ki pou ena pou obzektif promouvwar inklizion sosial ek ankouraz enn pratik d'enn spor parmi bann benefisier NEF. E nou mark enn poz pib. Ek dile Anchor Life, kas konte, malad leker. Parski avek so plant sterol, so low GI ek so omega 3, malad leker pou trouv zekler. Ek dile Anchor Life, wi, mo pe pran swin mo leker ek li aprouve par Heart Foundation Mauritius. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. Demin, 29 septam, nou pou mark Lazourne Mondial Leker. Tem pou sa lane la, Use Heart for Action. Boukou bann Morisien afekte par bann maladi kardiak ek Minister Lasante pe pran plizier bann mezir pou redir bann to dinsidans ek inn met an operasion plizier bann lopital ek bann laparey atraver Moris. Bann maladi kardiovaskiler tous de zour an zour pli boukou zenn. Se enn konsta preokipan ki tou bann exper mediko pe fer. Zordi, nou pe trouv enn razeunisman de malad leker. Ou kone, il y a 5 an, mo ti pe koze, mo ti pe dir laz mwayin malad leker dan Moris, li apepre 60 an, 65 an, e an Erop, li 75 an. Zordi, mo pou dir, laz mwayin malad leker dan Moris, li 40 an, 38 an, 35 an. Bann aksidan vaskiler serebro, premie koz mortalite dan Moris, swa enn dese lor trwa. An 2023, 3814 dimoun finn mor akoz bann maladi kardiovaskiler. Pandan mem lane, plis ki 153 000 dimoun finn pas par bann departman kardiak dan bann diferan etablisman sante Moris. Lalimantasion, sigaret, mank daktivite fizik ek stres reprezant bann fakter mazoriter. Personn pa finn ne ek zot larter bouse. Personn. Se lafason nou viv ki nou larter bouse. 97,1 poursan popilasion Moris konsom diri, avek enn mwayenn 452 gram, alor ki porsion rekomande li 350 gram. To fimer li 18,1 poursan, ek enn zenn lor de aze ant 18 ek 34 an fime. Bann exper rekomann enn mod de vi sin pou konbat sa fleo maladi kardiak la. Laplipar ditan, nou al ver legim, nou al ver frwi, nou al ver delo, nou al ver bann laviann blans. Deziem kiksoz, tre sinp, al marse toulezour. Mars 30 minit toulezour. Kontrol ou stres. Lavi stresan, mo bizin admet, me nou bizin ena bann moman de plezir, nou bizin ena bann moman de detant, nou bizin dormi bien, nou bizin relax, nou bizin take it easy. Konsian de sa danze la, Minis Lasante Kailesh Jagutpal finn inogir enn nouvo servis outpatient kardiak dan lopital Victoria, Candos. Enn mezir ki inskrir dan program minister pou lit kont bann maladi. Sa batiman la, li ti pe abrit bann servis de radioterapi. E la, le Second Group inn vini, inn fer enn renovasion e li permet nou donn pli bon servis a bann pasian ki vinn la, sirtou pou le randevou. Kan nou pe get tou bann sif ki nou ena, otan doperasion, otan dadmision, otan danziografi ki bizin fer, li demann nou pran kont nou leker. Dan sa mem lelan la, enn nouvo cardiac center pou vinn ranplas seki deza dan Pamplemousses. Enn batiman modern ek ekipe ek bann dernie teknolozi ki pou sitie dan Côte d'Or. Dan bann nouvel deor, dan Lamerik, omwin 44 dimoun inn mor e 4 milion dimoun pena kouran apre pasaz ouragan Helene. Sa tanpet la inn fer bann gro inondasion dan sid-es. Selon gouverner leta Florid, se pir tanpet ki zot inn fer fas. Bann exper dir ki sa sitiasion la pou vinn pli souvan avek lefe sanzman klimatik. Gouvernman amerikin inn mobiliz plis ki 1000 dimoun pou ed bann dimoun ki inn afekte. E dan nouvel spor, enn meday lor pou Fabrice Boulouque an Koup di Mond Wako, ki pe fer an Ouzbekistan. Angaze chez les moins de 57 kilos, Morisien la finn ranport so konba fas a Tailande Sittichok. Fabrice Boulouque dekros alor 11em sakr a enn edision de Koup di Mond Wako ek demin a swiv konba an final de Warren Robertson. Nou fer enn pwin lor nouvel letan aster. Selon stasion meteo Vacoas, enn kouran der leze pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er: letan pou korek aswar ek demin gramatin pou ena ti lapli lor bann oter, apre letan pou korek, divan pou depi les lor 10 a 20 kilomet er ki pou varye par moman. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul depi sid de lord de 2 met 50. Bann sorti an ot mer zot dekonseye. Mare ot 23 er 8 ek demin 12 er 16. Mare bas 17 er 56 ek demin 5 er 55. Soley pou leve demin a 5 er 52. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi nou finn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.